Жаншымашы жүрегім, жүрегім көнер емес. Көз алдымда сырғуда нелер елес. Сағыныш қой, сағыныш саған деген ойға шомып ұйқымда келер емес. Ойлардың да орманы қалын екен, қандай жанмын, қандай жанмын таңғалам жаны бекем. Қашығыма әсем ән жазып едім, дауыс таппай қор болдым әніметен. Жаншымашы жүрегім, жаншымашы, мен ғана мәлемнің ғашық жаны, арманымның орнына армандарым, сосын бірге болармыз сәлші даш. Ал әзірге жүрегім, жаншымашы.